Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Елена Ильина мар каре кибашлы школаын? Малы пиналъёс азьын рэп лыдӟе? Нош малы Лена зар-зар бӧрдэ? Тӥ тододы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Куазь зоре шуыса, малпам уждэ лэсьтытэк эн кельты. Нош милям туж трос ужмы. Нырысь ик тодматыны туж чебер муспотон нылашен, кудӥз излэсь ӟыры лэсьтоз, куролэсь дэрем вуроз. Сокем шаплы но усто нылаш. Со милемыз возьма ини, шонтӥм. Ми вуимы Кузебай Герд нимо гимназие. Озьыен, тӥ валады луоз, милям валтӥсь героймы, мусо нылашкамы, дышетӥсь луыса ужа. Нош кыӵе тодметэн со дышетэ, нош кызьы солэн нимыз, али соин тодматском. Пырим школае. Кузебай Герд нимо гимназиын трос егит дышетӥсьёсы. Туэ гимназия узырмиз эшшо одӥгеныз, Елена Ильинаен. Со дышетэ шонер стиль бырйыны. Культурный. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Пыре, пыре, Вероника. Кыӵе уроке мон сюри? Милям туннэ кружок. Ми нылъёсын дышетскиськом керттӥськыны. Елена Ильина, Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь дышетӥсь, керттӥськись, 31 арес, кузпалъяськемын, кузпалэныз кык пиналъёссэс будэто. Но керттӥськыны дышетскемлэсь азьло милям луозы стилья урокъёс. Кыӵе буё тыныд тупа, кыӵе тыныд фасон тупа мугорыдъя, кыӵе али модной тенденциоссэ, ваньзэ тодыны кулэ. Ми туннэ тодматскиськом буёлъёсын. Юрттэ буёлъёсты одӥг азе люканы, буёлъёсын ужаны. Ну, ойдо иське кылзом. Тон милемын кылёд-а уроке? Да. Мы будем вязать с вами красивую стильную одежду, которую мы должны впоследствии носить. Чтобы не просто там связали, да, и она в мешочке лежит и мешает нам радоваться жизни. Это должны быть красивые, интересные вещи. Елена пичи дырысен ини тодэ, кызьы кутоно спицаосты. Киужъёсты быдэстонъя со зэмос мастер. Одӥг ӝыт спицаосын но йыркерттэт дась. Котырысьтыз вань эшъёссэ, чыжы-выжыоссэ дӥсяз ини аслаз керттэм ужъёсыныз. Озьы ик солэн керттэм дӥсьёсыныз ветло Удмуртиын сяна, Эстониын, Финляндиын, Москваын, Санкт-Петербургын, Тверьын, Нижний Новгородын. Ваньзэ вераса но уд быдты. Ангора, мохер, меринос — та кылъёс тросэзлы валантэм. Нош Лена тодэ, та синйысъёс но маин висъясько соос ог-огзылэсь. Табере со гимназиын пиналъёслы аслэсьтыз тодон-валанъёссэ пыӵатоз. Мон асме лыдъясько специалистэн. Вот ми керттӥськом нылъёсын, котькудӥз соос, таиз мынам бадӟым на, куинь группае, кыкетӥ, ну, начальной классъёс, среднее звено, таосыз мынам бадӟымъёсыз ини нылъёсы дышетско. Ми быръём каждыез, мар соослэн керттэмзы потэ, ми быръём буёлзэ, ми валалом, марлэсь сое керттыны кулэ. Вот, может, со даже высшая школа не вязания. Гимназия йӧскалык бере, озьыен, пиналъёсын удмурт шӧмо дӥсьёс но керттозы, бӧрысь ужъёсынызы одно ик адӟытон но радъялозы. Нош али соослы Елена валэктэ, кыӵе буёл тупамон луоз, кызьы соосты ог-огенызы герӟаны. Котькуд нылашлы та пайдалыко уж. Пичи вакытысьтыз малпанэз быдэсмиз, табере со дышетӥсен шудэ зэмос улонын. Дась луыны кулэ тани 6 часын ӵукна лыктыса, 10 часын ӝыт бертыны. И мон али дась ни, мон татчы дась ӧй вал, и мон али туж шумпотӥсько, мыным 31 арес, и мон та аръёсам гинэ школае вуи шуыса, мон ӧй быгатысал, мон пегӟысал, кык нунал ортчыса, мон пегӟысал. Али мон дась. Девочки, спасибо вам большое за занятие. С вами заниматься прям одно удовольствие. Ну, ма бен, эшъёс, ми али выжиськом мукет сэрегамы, нимаське со «Юанъёс, валэктонъёс». Татын Лена кулэ 1 минут куспын 20 юанлы шонер валэктон сётыны. Юанъёс, конечно, вакчиесь, валэктонъёс но сыӵе ик вакчиесь луыны кулэ. Тон ӧд ке вутты сётыса, тон мынэсьтым малпанме быдэстӥськод. А нош вуттӥд ке, мон тынэсьтыд малпандэ быдэсто. Мынам малпанэ таӵе. Ӧд ке вутты юанъёслы валэктон шонер сётыны, тон милям, кылсярысь, оператормылы лэсьтод массаж. Серекъясько, серекъясько. Мон дась вал ини. Серекъясько. Тон кулэ луод, аслад классад пырыса, пиналъёс азьын удмурт кырӟанэз рэп амалэн быдэстыны. Тодӥськоды удмурт кырӟанъёсты? Вообще уг. Ой, чебер нылъёс, кылсярысь. Кылбур кыӵе ке но. Вот кыӵе ке но кырӟанъёс, сэре памалэн быдэстод. Соглаш? Ӧвӧл. Ну, выбора нет. Вот озьы. А нош мон мар карыны кулэ? Ой, мар меда карод, классам пырыса шуод, соослэн самой умой классный руководительзы. Я, мон соглаш. Мон эгоист. Нылъёс сыӵеесь. Ну, озьыен, тон дась. Всё нормально, мон дась. Мон лэзисько дырме, ми кутскиськом. Кӧня арескысен киад крючок но спица кутӥд? 8. Нырысьсэ чильпам керттэм ужед? Носки. Удмурт дӥсен школае ветлӥськод-а? Ветлӥсько. Дышетӥсьлэн валтӥсь ужез? Воспитание. Гардеробад кӧня дэремед? 10. Соос пӧлысь кӧняез удмурт дӥсь? Куинь. Кроссовки яке шпилька? Шпилька. Гимназиын урок нуыку пиналъёсыд шуак кырӟаны кутскизы ке, мар карод? Тоже кырӟало. Гимназилэн школа гимнэз вань-а? Вань. Маин висъяське кантри но кэжуал? Кэжуал котькуд нунал луоно кадь, кантри западноамериканской. Инстаграмед лобӟиз ке, мар карод? Звезда луо. Велосипедэн яке лимузинэн школае ветлысалыд? Велосипед. Кин понна перемена ортче? Дышетӥсь понна. Шляпа яке картуз? Шляпа. Кушем нимыд вань-а? Вань. Но школаын дышетскыкуд кызьы тонэ нимало вал? Соколик. Дышетӥсьёслэн ужзэ воштысалды-а министрлэн ужезлы? Воштысал. Школаын директорен ужасалыд-а? Ӧй. Кыӵе кылъёсты тодӥськод? Удмурт, ӟуч. Удмурт, ӟуч, пичи гинэ. Азьланьты веранэз: куролэ сётозы, утчалэ шедьтод, йыгалэ? Вегӟы. Усьтозы. Йыгалэ усьтозы. 3 секундлы, Лена, тон ӧд вутты. Тон ӧд вутты юанъёслы валэктон сётыны, но туж усто ужад, малы ке шуоно, туж ӵаляк верад. Озьыен, тон кулэ мынэсьтым малпанме быдэстыны, али классад мыныса кырӟаны кырӟан рэп амалэн. Эх, Вероникалэн юанъёсызлы валэктон сётыса ӧй вутты, табере мынӥсько кыкетӥ «Б» классэ рэп кырӟаны. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, пиналъёс! Мон Вероника апайлэн конкурсаз ӧй вормы, и мон табере тӥледлы кырӟан кырӟаны кулэ. Тӥ мыным юрттоды-а? Юрттоды. Рэп амалэн мон кырӟаны кулэ. Быгато-а меда, туж кышкасько. Ой, тӥ, чебер нылъёс, малы, малы, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит пиез. Йоу! Бадӟым, бадӟым тау, второй «Б». Ӟечокъёс, тау, Светлана Михайловна. Лена, милям али дыр вуиз мукет сэрегмылы, кудӥз нимаське сыӵе эксперимент. Тон до адӟим, кыӵе таланто, быгатӥсь, аспӧртэм нылаш, визьмо, мусо, адӟем карымон. Но тон дышетӥсь, чилипаськиськод, керттӥськод, нош мар тон эшшо быгатӥськод ендырыны и быгатод-а сое быдэстыны. Ну, короче, сыӵе пичиак сюрприз тонэ возьма. Али ми эскером. Кызьы малпаськод, кытчы ми мынӥськомы кадь али? Ой, ну, спортивной дӥсяськыны косӥд бере. Мар ке но спортэн, мар каремын дыр со, связано дыр. Может быть, тӥ монэ, не знаю. Сыӵе просто гинэ ӧвӧл дыр. Тон, Вероника, тон мар ке но малпад дыр. Может быть, сыӵе верёвочный городокъёс, маръёс вань ик, может быть, отчы. Лена али но уг вала, кытчы со сюриз. Куштӥськем интыын кышкытлык эшшо но будэ кадь. Андрей Клабуков, экстримен тунсыкъяськись но та удысэз валась пияш, валэктэ: Ленаез вите туж тунсыко эскерон. Нимаське со роуп-джампинг. Ну, роуп-джампинг сыӵе кемалась ӧз кылды, 40 арес кытын ке но солы. Со кылдӥз Америкаысь, кылдытӥз скалолаз Дэн Осман. Солэн кышкытэз вал, то что, ну, со быгатоз усьыны шуыса. Мынӥськод, мынӥськод и усиськод. Страх срыва нимаське, вот. Медам со луы шуыса, со малпаз намеренный срыв. Самый кышкытэз, наверно, со лэсьтыны Вамыш. Ну, одӥг вамыш отчы. Всё. Нимысьтыз дӥсь дӥсяса, милям кутскиз квест. Бен, бен, мукет сямен сое шуыны уз луы дыр, уго тубонэз липет йылэ туж кышкыт. Ребята, я же реально как бы боюсь. Куштӥськем юрт пушкын борддорез но, выжез но куашка, усьыса но кошкод татысь. Соин эскерыса вамышъяно, пыдулэз умой учконо. Тубонъя кышкан эшшо но будэ, нилон кӧса, йыр пороме. Но кутскон ужмес быдэстоно ук. Кыӵе татын чебер! Отын сыӵе ӝужыт, йыр берганы кутске. Но мон малпасько, Ленамы быгатоз. Айда бертоме. Как чай юоме. Солы кулэ настроиться. Лена понна та эскерон кышкыт, уго со туж курда ӝуждалалэсь, ноку но таӵе вылӥе тубамез ӧй вал, но нырысь инструктаж. Обязательно одно ик двойной система, кудӥз кутэ умой позвоночникез, тӥни озьы, медам тӥ вот нежно чоды, озьы уз луы, номыр но позвоночникен умой. Соин одно ик перчаткиос, каска. Милям кышканмы мед быроз шуыса, Вадим экстремал возьматӥз мастер-класс, ӟоз кадь тэтчиз. Пять, четыре, ready, set, go! Видишь, кыӵе классно. Вообще ничего классного. Тани Лена, адӟид ук, кызьы тэтчиз, гань-гань гинэ, сыӵе быгатыса. Пуксьыса тэтчод. Табере черодэз Леналэн. О, как я боюсь! Смотришь также вперёд. Нормально всё. Нормально. Хорошо, зато там родишься, ну, вот, Леночка, давай. Я со старой-то не справлялась. Я реально очень боюсь, вы что? Всё, давай. Так, три, считай. Пять, четыре, ready, set, go! Леночка! Тон улэп-а? О, мынам аслам но синкылиос вияло. Мон табере кышкан кутски. Тӥледлы учкыса гинэ капчи дыр потэ, нош зэмзэ ке, 30 метр ӝуждалаысь усьыны улые чик но уг поты мынам. Но программа понна мар но уд лэсьты. Монэ куштӥзы просто, монэ просто куштӥзы. Мон, вот, мон реально уг тэтчы, ужасько вал, Лена, честно. Но мон адӟи, что тон тэтчид, что Илья тэтчиз. И мон малпай, ну, кулэ тэтчыны. Ради программы, огыр-бугыр. Ради, мон бӧрдӥ, конечно, кызьы нылъёс бӧрдэ ук. Но Лена, асьмеос лэсьтӥм. Эшъёс, эн кышкалэ, эн кышкалэ ноку но. Луэ кужмогес ас кышканлэсь, озьы, озьы ук, Лена, соку тӥляд ваньмыз пӧрмоз. Милям туннэ пӧрмиз, пӧрмиз, пӧрмиз! Инмарлы тау. Всё, мон тӥледыз яратӥсько! Улонмы суредамын вакчи дыръёслэсь. Котькуд отысь секундэз быгатэ воштыны улонмес быдэсак. Дуннелэ котькуд дырдэс но луонлыкъёстэс. Туннэ та учыр бере милям улонмы воштӥськиз. Ми луимы кужмогес но висьтӥсесь. Нош со сётэ кужым выль ужъёслы, выль малпанъёслы.